to my new video, Topsy-Turvy Land. Students, it is a poem written by H.E. Wilkinson. Here you can see that a person is trying to walk on his hand, and the students are going to school by boat in the night. It means all the things are doing in unusual way. So here we will see the new words of the poem one by one. New words: topsy-turvy, upside down, मतलब काफ़ी डिस्टर्ब टाइप का लगना, उथल पुथल जैसा लगना, असामान्य लगना टॉप्सी टर्वी का मतलब होता है. द वर्ल्ड हैज़ टर्न टॉप्सी टर्वी इन माई लाइफ स्टाइल. प्लेजर, फीलिंग ऑफ enjoyment. Labor is often the father of pleasure, grand, big. But here in the poem, the meaning of grand is great fun. The wedding was a very grand occasion. Now we will recite the poem, and before reciting, I am introducing the Topsy-Turvy Land. Have you ever thrown your school bag on your bed? Of course, you must have done like that. You have ever left your shoes and socks here and there. ये भी आपके साथ कई बार हुआ होगा कि आप घर जा कर के जूते खोले होंगे और सॉक्स जो इधर उधर रख दिए होंगे. हैव यू एवर प्लेड विथ योर बॉल इन क्लासरूम. ये तो यूजुअली आप करते हैं, मोस्टली आप बॉल लेकर के आते हैं और क्लासरूम में खेलने लगते हैं. डज योर रूम समटाइम लुक लाइक दिस. यू कैन लुक दिस picture. It's a picture of bedroom. And students, you can see that बुक्स जो है गिरी हुई हैं, चेयर भी उलट पलट करके है, बॉल है, बैट है. ईच एंड एवरीथिंग इज लुक लाइक इन ए अनमैनर्ड वे. कहीं भी शूज है, बेड पे बैग है, बुक्स गिरी हुई हैं, चेयर गिरी हुई हैं. तो क्या आपका रूम कभी ऐसा होता है? जब आप बहुत गुस्से में होते होंगे तो आप ऐसा रूम कर देते होंगे अपना. ओके, नाउ रीड अबाउट वन सच अपसाइड डाउन लैंड. एंड नाउ इट्स अ टाइम टू रिसाइट द पोएम. द पीपल वॉक्स अपॉन देयर हेड. द सी इज मेड अप ऑफ सैंड. The children go to school by night in topsy-turvy land. The front door step is at the back. You are walking when you stand. You wear your hat upon your feet in topsy-turvy land. And buses on the sea you will meet, while pleasure boats are planned to travel up and down the streets of topsy-turvy land. You pay for what you never get, and think of must be grand, for when you go, you are coming back in topsy-turvy land. This poem has been written by H.E. Wilkinson, and once more we will recite this poem. The people walk upon their head. The sea is made up of sand. The children go to school by night in topsy-turvy land. The front door step is at the back. You are walking when you stand. You wear your hats upon your feet in topsy-turvy land, and buses on the sea you will meet, while pleasure boats are planned to travel up and down the streets of
topsy-turvy land. You pay for what you never get. I think it must be grand. For when you go, you are coming back in topsy-turvy land. Okay, students, thank you for watching me.